Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ 3. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kuˬ yuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui geh hk'a geh g'a ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ leh paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ ve hk'e, Yeˍsuˆ htawˇ yawˇ htaꞈ leuˆ teh taˍ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yehˬ te shehˍ hpaˇ lehˬ, yehˬ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ htawˇ Moˉseˍ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ keunˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ le le lehˬ, te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a k'oˆ maˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yaˇ paˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ, nyi ma haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi ma uiˍ tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yeˬ chaweh vawˆ taˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ yehˬ oˇ ve teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ taˍ ve hk'e, Yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ ve k'o, heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi leh nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui ve nyi ma taˇ heh piˇ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi caˇ nyi leh, awˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw oˇ ve teˇ co htaꞈ ngaˬ nyi ma zuhˆ leh k'oˆ ve, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ k'ai chehˇ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ taˍ peuˬ tehꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-o. Chi hk'e ve nyi ma lehˬ, nawˬ hui leh teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ piˇ puiˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a heh k'ai tuˬ, yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nyi ma hk'a dehꞈ yeˬ taˍ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, Yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ ve k'o, nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui ve nyi ma taˇ heh piˇ. G'a kaˇ peuˬ ve htawˇ, nyi ma zuhˆ tuˬ te ve chaw hui lehˬ a shu le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ sheh tawˆ la ve chaw hk'a peu-eˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ a shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve le. Venˇbaˆ te leh heh puiˉ hk'aw lo paˍ suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, a shu htaꞈ yawˇ hkanˍ ve le. Maˇ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui maˇ yonˍ ve pa taw, maˇ g'a loꞈ-e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ.